Alo? Right, brother. Hamba njani? Ah, sharp sharp. Ba right abantu. Abazamazama eh. Uyazi izulu liyana lapha, uyazi ngifuna ukuthi liye ngishiye egodini. Ngena. Isikania service ay iyakhipha malini? Uyakhipha malini? Thina ndoda siphila ngesikania. Kangeni, kangeni, uthi kangeni. Mana sizwanani phela lapha base lingijikisela lapha. Imalini kuye egodini izulu liyana. Wona uyakhipha malini ngena. Uyakhipha malini uthe uyangaphi? Yego egodini. Uthe uyakhipha malini? Uthe ngizakhipha phela kuyithiwa isegodini. Abastakile thina. Siyasebenzisa kwadala sambeni ngegodini. Siyashikashika uyakhipha malini? Khipha malini? Two. So ukuthi where last time phila kuwe where how many kgs? Ubani? Wena where 6 kungaka so ungafamba bamba. Right. Uyakhipha Asambeni phela manje kancane. 2 2 what? Ukhipha malini? 200 bond, angithi ngiyakwazi. 200 bond ngamabond. Fanele ngibhadale. Oh, Yehla, yehla. 200 iweight yonke le 200 bond bond. Lenhliziyo. Hayi hayi yethu. Ah, lenhliziyo ezinto. Uyana ngohlala kwabebhola. Dada semsebenzini. Thumla umjaya lo. Umjaya. Wena.